Şimdi biliyorsunuz ki hepiniz 6 ay kadar polisten, özel harekattan eğitim aldık. Boku yedik. Düşman bizden silah olarak, atış gücü olarak daha iyi. Evet. Ama Oyuncaklara bakalım. Bak ama- sniper var. Bu da pompalı var. Bu var. 10 metre Bunda atıyor. hiçbir şey yok. Bizde yok. Silahsız bir arkadaşımız var. Ama Pençelerle gidecek. önemli olan her zaman nedir arkadaşlar bu? Yürek. Vay. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ümraniye Sapı'nın bu saçma sapan ve umut verici sözleriyle ormanda ilk oyunumuz için Gelseydi. hızlıca yola koyuldum. Gördüğüm ilk düşmanı işaretleme konusunda başarısız olunca hemen diğer düşmanımı yakalamak ve işaretlemek için ormanın derinliklerine doğru yola koyuldum. Seydo gel gel. Devam. Dur kanka hiç bozma. Hah vurdum. Ha? Kanka ilerle şuradan. Dur bekle. Bak sollu ilerle, adamın götünü görüyor musun? Sollu ilerle. Ben ilerliyorum. Birinin götünü görmüş ve hemen Seyit'e işaretlemesini söylemiştim. Düşmanın sol kanada doğru baskı yaptığını görünce ben de sol kanada doğru hemen yola koyuldum. Seyit, ben arkadan dolaşıp sol tarafa geçiyorum. Pusu noktama yerleştikten sonra düşman unsurlarını tek tek işaretleyip oyunu kazanmıştık. İkinci oyun başladığında hemen koşarak ormanın derinliklerine girdim ve duyduğum hışırtıdan dolayı karşıma çıkacak düşmanı beklemeye koyuldum. Ormandaki düşmanı işaretledikten sonra doğruca hilal taktiğiyle oyunu bitirmeye yöneldim. İki kişi daha gitti abi. Yavaş yavaş. Artık ikinci oyunda bitirmiştik ve üçüncü oyuna level 1 creepler olarak level 70 bossların karşısına çıkıyorduk. Oyun başlar başlamaz hızlıca ormanın derinliklerine daldım. Ancak karşı takım hazırlıklıydı. Ormana öncü birliklerini göndermişti. Takımımdaki bütün oyuncular tek tek düşmüştü. Yalnızca ben ve Seyit kalmıştık.
Vurabilirim şu an. Bu fair play hareketinden dolayı Özgür arkadaşıma teşekkürü borç bilirim. Teşekkürler Özgür. Saydığım kadarıyla son bir düşman unsuru kalmıştı. Seyit'e sol tarafa gidip dikkatleri üzerine çekmesini, benim ise sağ taraftan arkasından dolaşacağımı söyledim. Hızlıca yola koyuldum ve düşman unsurunun arkasından alana çıktım. O ise benim hala ormanda olduğumu sanıyordu. Sait'in düştüğünü gördüm ve birebir kalmıştık. Yapılacak tek şey düşmanın üzerine doğru koşmaktı.